Thank you for tuning in. We begin with the official inauguration of the Phoenix Curepipe route for the Metro Express this afternoon by the Prime Minister. Pravind Kumar Jugnauth expressed his great satisfaction and pride, all the while underscoring that another page in the history of the country is being written in gold. With this launch, the head of government says the metro is a modern, fast and reliable transport system that enhances the life of Mauritians. The Prime Minister did not fail to salute the public-private partnership and thanked all those who had to be relocated in the making of the Metro Express project. Pravind Kumar Jugnauth reminds us that this project was made possible thanks to the financial support of the Indian government. The launch of the Phoenix Curepipe corridor took place with great pomp at the different stations where the head of government stopped this afternoon. A special atmosphere prevailed in Curepipe this afternoon for the launch of the Curepipe Phoenix Corridor. The Prime Minister effected a visit. Pravind Kumar Jugnauth was welcomed with flowers. Overwhelmed with joy, they commended the head of the government for the completion of this phase, long awaited by the travelling public. After the official launch of this line, the Prime Minister and the guests boarded the inaugural metro for this journey. First to stop over, Vacoas. There also the same warm welcome was given to Pravind Kumar Jugnauth. The inhabitants expressed their enthusiasm. Mersi tou bann pasaze. After this very cordial exchange with the public, on board the metro once again. Next stop, Phoenix Mall. Bienvenue à Phoenix Mall Station. Time to meet the private sector partners and the public who came to greet and congratulate the Prime Minister for this massive development. Le park and ride sera là, donc pour nous, c'est pour que les gens puissent quitter leur voiture dans le basement. Time now to return to Curepipe, passing through the various stations on this route, seven in total. The Prime Minister underlined the transformation brought about the metro in the landscape as well as the daily life of Mauritians. Mo ti fer par o piblik de mo vizion ki nou bizin ena enn sistem de transpor piblik modern, notaman enn proze kouma le metro. E donk, zot kapav imazinn mo kontantman ki, kom enn gouvernman, zordi nou reysi realiz sa proze la. Nil dout ki tou bann lavil, e dayer tou bann landrwa kot metro pe pase, pe transforme. Pou nou kapav ariv la, e sirtou mo pe koz laparti de Phoenix pou vinn ziska Curepipe, li'nn demann bann gran travo ki'nn inplik konstriksion bann drin e inn inplik enn pake bann partner, bann rout dakse ki'nn bizin fer, parski ena sertenn rezidans ki'nn bizin relokalize. E donk, a tou sa bann dimoun ki'nn travay la, biensir, e sirtou pou bann dimoun ki'nn bizin deplase, ki'nn bizin relokalize, mo bizin dir zot enn gran mersi. Enn gran mersi pou zot kolaborasion, pou zot konpreansion, parski san zot konsantman, san zot koudme osi, nou pa ti pou ariv la. Zordi, nou pe ofer a lapopilasion enn sistem de transpor ki modern, ki konfortab, ki tre rapid, ki fiab, e sirtou ki pou rehos lakalite de vi de bann pasaze ki pou servi, donk, le metro. This stage of the metro project, stated the Prime Minister, is the fruit of the privileged ties which unite Mauritius and India. Se gras a finansman de Lenn ki nou pe al ankor pli lwin, savedir nou pou etann laliny de Réduit pou al ziska Côte d'Or. And this is, of course, another great milestone in the relationship between Mauritius and India. The Prime Minister also praised the work of all the members of his government. Mo bizin dir mo fier, mwa, kouma enn gouvernman. Mo kapav dir zot, mo'nn form parti de plizier gouvernman dan lepase e aktielman. Mo kapav dir zot san anbigwite, mo fier ki mo ena avek mwa bann dimoun ki pe travay e pe travay an ekip, pe aport zot kontribision, parski nou tou, nou'nn fixe, nou ena enn lobzektif, se ki amenn devlopman, amenn progre pou nou pei. Nou pe ekrir enn lot bel paz de listwar de nou pei. E nou pe ekrir li an let dor, e mo pena dout, mwa, ki listwar, se enn zafer, me biensir, kan mo get deza zordi enn tipe, me biensir, depi avan, mo pe get inpe reaksion de lapopilasion, ki manier zot pe akeyir sa proze for, sa devlopman extraordiner ki nou pe fer dan Moris, be, mo bizin dir, sa fer mwa kontan, sa fer tou mo bann koleg, nou kontan ki nou gagn enn popilasion ki kontan, donk pe trouv sa bann progre la. Commercial operations on the Curepipe Port Louis line will start from tomorrow, Monday, 10th of October.